Dios ing keka ke daralu. Manaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak nang nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gagawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibiebie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekeng saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian tamu pu ing kekatang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan ing kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, Saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi, lalam ning mantu ming pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ring kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng familia king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune a bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang familia ning ketawan. Amen. Talakad ta pu. Kayaduanan king Indu ming alang anggang saup, Santa Maria, panalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Kekeng Indu ming alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pakamalan mi kakaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan Eukaristia, sasamban da kami tula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan, king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios at manatili ke saya king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasiag mi king misteryo ning sakramento ning Eukaristia, saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king panalangin tamu deting makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Cheselin, Jeffrey, and Joshua Tayag. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Parico Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungol family, Huang family, Tony Mendoza, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Cathy and Lourdes Mendoza, Leonardo Gintu, Karen David, Sherwin de los Santos, Ricardo and Alma Bitug. Para king birthday da ri Ansley Gonzalez, Ira Trinidad, Nestor Trinidad, James Franco, Randy and Glenda Bitug. Para king wedding anniversary da ri Ernesto and Zenaida Pereras, Arthur and Rona Gosum. Para king makapasubaling kayaduanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Rodel, and Jinky Manialak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane, and Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Teresa Alfonso, Humphrey Heroso, Diane De Leon, Joshua Angeles, Shirley De Los Santos, Rita Dalistan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Sugar Kilet, Ines Gosum, Norma Gueco, Anding Coronel, Rexin Banag, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Cecil Manlutak, Michael Boyles. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Herminia Abante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Salvadora, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Jensen, Lorenza, Roberto, Roberto Huang, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Jesus Soriano, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Roberto Pangan Junior, Angel Senior, Olita Novio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Uliana, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Job, Karel, Joan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Sita, Sita Tess, Castor, Uring, Erning, Andres Legaspi, Benjamin Sarmiento, Marilu Navarro, Emiliana Aquino, Teodoro Laksamana, Romana Capati, Edelin Cunanan, Dionisio, Consolacion de la Rosa, Victor, Mark Mendoza, Joel, Maria Cristina de la Rosa, Maria Gisela Alipao, Maximina Alonso, Cirila de la Rosa, Miguela, Felipe, Leonora, Hilario, Marcosa, Eduardo, Eladio, Carmen, Pedro, Segundina, Marshall, Raymunda, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing Miyerkules ning mumuna nang Domingo ning karaniwan a panaun. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala ngeni ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu ban na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mamie kekami king pamamatula na ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan, katutuan at ing bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian, ing kekang banal a kapulungan kailangan yang makirake king kasakitan nang Kristong Anak mu. Ibie mu kekami ing espiritu ning kapibabatan ampon lugud, karetang mipasakitan pauli ning kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat lang patutu king darala mung kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Susuyu ne man king Ginu ing anak a Samuel lalam nang pamamahalang Eli. Malagad ya mung magsalita ing Ginu kanitang panaun a ita. Malagad mu ing mikakamalik mata. Misan a aldo, makakera ya i Eli ketang lugal na ning bale ning Ginu nung nu ya matudtud. Mapula ne mata at alus e ne manakit. E ya pa mitda kanita ing sulu king bale ning Ginu, at matudtud ya naman i Samuel king bale ning Ginu ketang lugal a nung nu atyu ing kaba ning Dios. Kanita nganang minaus ning Ginu kang Samuel, "Samuel, Samuel." "Nanu pu ita?" nganang mekibat. At saka ya milaying minta kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu. Nanu pung buri yu?" Pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, sulung matudtud na kang pasibayu." Meko ya at migbalik king pagkera na. Nganang pasibayung minaus ning Ginu, "Samuel." Mibangun ya i Samuel at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu. Nanu pung buri yu?" Dapot pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, anak ku, sulung matudtud na kang pasibayu." E ne pa kanita kakilalang Samuel ing Ginu, uling e ne pa akasabi ing Ginu. King katlung ulit, inaus na ne naman ning Ginu i Samuel. Mibangun ya iti at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu. Nanu pung buri yu?" Kanita na aintindian Eli king ing Ginu ya ing mamaus king anak. Inya nganang Eli kang Samuel, "Sulung matudtud na ka, at nung ausan na ka, oyni ing pakibat mu. Magsalita kayu, Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu." Meko ya i Samuel at saka ne metudtud. Dinatang ya ing Ginu at lepitan ne i Samuel, inaus ne kalupa ning gewa na. Ngana, "Samuel, Samuel." "Magsalita kayu, Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu," nganang mekibat Samuel. Meragul ya i Samuel, antabayanan ne ning Ginu at mipatutuan ing sablang sasabian na, at balu na ning mabilug a Israel manibat karin Dan angga Beerseba, king propeta ne ning Ginu i Samuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Ulitan taya pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu, linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Maligaya ya ing taung manalig king Ginu, iteng e makikiabe karing taung palalu, at e lalapit karing dios a e tutu. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. E ya ing sakripisyu o daun ing kekang pagnasan, nune balugbug a keka biasang makiramdam. E animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ku, ing kekang kaburian, king kakung pusu batas mu ilang makasimpan. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ing balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tutuknang magsalita karing kekang depatan. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. I Kristo Jesus, a kekatang Talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres, kayabe ri Santiago at i Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli na ning matas ya lagnat, at sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat at seupan neng tinalakad. Kanita mu rin likwan ne ning lagnat ing matuang babai at migsilbi ya karela. Inyang sisilim-silim na, limbug ne ing aldo, ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipnan ning demonyu. Mitipun la ring sablang memalen king tulid na ning pasbul ning bale, pepakayap na la ring dakal a taung masakit a makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyu a e na pepaburen migsalita, uling ila balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus, minta ya king lugal a tahimik, lual ning balen, at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na, at inyang ikit de sinabi ra, "Panintunan da ko pu ring sabla." Dapot ngana nang Jesus karela, "Kailangan tang munta karing makalapit a balen, ban kung makapanaral mu naman karin, iti ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum." Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya king karelang sinagoga, at panabi no ring demonyu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta na ko pu? Ninu pu kekayu ding bat king obra? Ninu pu kekayu ing bat mu kekayu? Ninu pu reng bat mekipagtsismis? La. Yaku pu, mibalik ku pu nandin, minuli ku pu, ne. Ban kanita makatudtud ku kekami, Manyaman ku pu tudtud keni, ne pu. Pero ban kanita atin ku namang oras kekami, ikit ko pu reng pengari ku, ikit ko pu reng kapatad ku, mengan kami kelwal, ikit ke pu itang bunsu nang wali ku, ing pung paunakan kung 5 years old, na neng kai manggiligit ku king sobra na kulit, ne pu. At nandin pu, mamalagwa ku, uling atin ku pung gawan gatpanapun keti king parokya. Apansinan ku, a-miss kung pasibayu itang oportunidad. Uling king kerakalan da pu ring kanakung schedule, ing metung pung paralan ban kanita makapanahimik ku, yapin pu itang pamag-drive. Ne pu. Potang mag-drive ku pu yakung dili, manalangin ku. Potang mag-drive ku pung yakung dili, migugunam ku. At siguru pu, nung ala yu pu ing saken ku, neng kai dakal na sobra ing schedule king bie. Ne pu, e yu pu apansinan. Neng kai pu patingapun na katang kapagal. At king kerakalan na ning pagal na ning patingapun, akakalingwan ta nang manahimik. Inya pin pu yaku ing saken para kanaku e ya pu luhu. Kailangan ne ning pari. Pero agyang pang kailangan ne ning pari, yaku pu ing personal kung lawe king saken, oras ne naman pu ning pamanalangin. Pota pung munta ku king susunud kung schedule, o kaya atin ku pung house blessing, o kaya pu magmisa ku pu keti king Angeles, pota pung mag-drive ku pung yakung dili, yapin pu ing oras na ning pamanahimik ku. Kasi, nung panusigan mu ing egana-ganang schedule, agyang pa pung sabian mung tungkul naman king Apung Ginu ing gagawan mu, e ka dagul king kekang kasalpantayanan. Kaluguran kung kapatad, o yan pu ing papakit na ning Ginung Jesus king kekatamung ebanghelyo. Karakal na pu binggit San Marcos, balamu pu ing schedule na, schedule mya mu ning namang pari, ne pu? Neng kai ngaku pin pu kekayu, misa keni, misa keta, kasal keni, kasal keta, ne pu? Binyag keni, binyag keta, mete keni, mete keta, kauli mi lupa na kami mu namang mete, ne pu? Balamu, karakal na binggit, melula ku pu king schedule na ning Ginung Jesus. Kaybat na kanu atin yang gewa, sinabi de kaya ing katuangan nang Simon Pedro, uling malagnat ya pintalan ne, kaybat pepalwal yang demonyu, karing masakit, ay Diyos ko, kapagal nang kapagal, aku pung mepagal kaya, ne pu. Pero pansinan ye, kaybat da pu reng schedule na, migising yang abak a maranun. Menahimik ya. At ketang pamanahimik na, karin ne pekisabian ing Ibpa na. Kaluguran kung kapatad, buri ku pung sabian kekayu, e yu pu gagawang dahilan na e na kayu mangading tahimik personal. Itang sasabian yung, sisimba na ku man. Magobra na ku man pisamban. Maglinis na ku man pisamban. Nanu pang gagawan yu keng pisamban? Magkanta na ku man, magpakomunyon na ku man, mamasa na ku man, mumunta na ku man pisamban. Ala pung problema ita, nung atin tamu pung pamag-serve keng pisamban. Pero tandanan yu pu, agyang pang telakad ne ning Ginu ing Santa Iglesia, ban kanita maging tamung metung a komunidad, e tamu pu kakalingwan na atin tamu dapat personal a relasyun king Apung Ginu. Atin tamu dapat personal a katahimikan king Apung Ginu. Ing problema pu kasi kekatamu, masyadu taya pung kakatmuan ing bie tamu, neng kai karing schedule e naman dapat. Neng kai atin tanang panaun ban kanita matudtud, bayu matudtud, atin tamung oras manahimik, agyang 5 minutes mu, o neng ali, gagawan tamu, kukunan ta la ring kekatamung cellphone. Ne pu? Chat, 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 lalawen mu nung atin bang mig-like keng picture ku? Atin bang bayung tsismis king kanakung kaluguran? Atin ku bang kailangan lawe? O reta-retang chances. At nanu pung gagawan tamu kagising tamung abak? Ya naman ing pantunan tamu. Ngaku pin pu kekayu, makapikit ya pu ing mata mu, kagising mu, panintunan mu ne, nu ya, menabu ing cellphone ku king kama. Oreni pu ring panaun na sukat tamung kuanan oportunidad. Ban kanita agyang 5 minutes mu, tahimik ka. Bakit? Agyang pa pung kataknaku pung katak keni, nung e kayu pu mangadi personal king sarili yu, pane yung buri yung daramdaman ing ating mainge, ating magsalita, ating nanu-nanu, e kayu dagul, e tamu dagul king kasalpantayanan. Pansinan ye pu ing mumunang pamamasa. Kapilan ne pu inaus ning Apung Ginu i Samuel? Inya pung atyu king templo? Anya sisimba ya? Anya sasamba ya? Ali. Inyang tahimik ya, matudtud ya. Kapilan ne ausan, kapilan na katamu ausan talaga ning Apung Ginu? Potang atin tamung oras ning katahimikan. Nya o yan pu, kaluguran kung kapatad, ing panagkat na kekatamu niting misa. Okay pu ing sisimba. Okay ing magrosaryo. Nya neng kayi pu, ikayu pung mapagrosaryo, ne? Neng kayi e ta na pu nanamnaman, e. Neng kayi potang maka-expose ing Blessed Sacrament, ing buri tamu, dadaldal tamu pa mu rin. Ala pung problema ita. Pero ing buri tamu, maka-expose na ing Blessed Sacrament, nanu-nanu pang pangadi ing kekatamung dadaldal, ne pu? E ta ne biasang pakiramdaman ing Apung Ginu king katahimikan. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, potang atin pung chance. Atin chance a bibie ing Apung Ginu king katahimikan. E yu pu kakalingwan kukuanan ing oportunidad. Itang bayu matudtud, itang magbiahe kayu mu pauli kekayu, itang maglakad ka pauli kekayu ikang dili. Nanu pa, kaybat mung migising itang abak, dakal oportunidad. E mu sasabian alang oras. Yaku pu, kalupa ning sinabi ku nandin, itang kanakung personal a pamanahimik, metung ya pu ita pung potang mag-drive ku. Uling yakung dili, personal keng oras ita king Apung Ginu. Nanung oras ing kekang katahimikan? Kapilan ka manahimik? Kapilan me pagdulapan ing Dios king katahimikan? Nung ala yu ita, buri nang sabian, e ya dagul ing kekang kasalpantayanan. Igsabian na ning mumunang pamamasa, masikan ya boses ing Apung Ginu, e potang mainge. Masikan ya boses ing Apung Ginu, patse tahimik. At dagul mu ing kekatamung kasalpantayanan, potang biasa tamung simba munta king pisamban, at potang biasa tamung manahimik, personal manalangin king Apung Ginu. E mu kakalingwan, agyang makuyad ya mung panaun king katahimikan. Masikan ya boses ing Apung Ginu, potang alang kainge. Amen. Talakad ko pu. Maus tamu ngeni king Apung Ginu, karing kekatamung panalangin at nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra pakilibe ing karelang katungkulan, mingat karing penabilin ning Dios karela, king kapurian a ibat karing tau o king makayatung upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, mika inspirasyun la sanang magobra para king ikakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man e la magobra pauli na mu ning ambisyun pampolitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, agad no sanang saupan manakit kasngawan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun keti, mabiasa ta sanang magtagumpe babo ring sablang tuksu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Oreni pu ring kekaming panalangin, o Ibpa, at aduan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban uli na ning kayapan mu. Tinggap mi iting tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun ampon pipagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Pupuri ing Dios kapilan man. King kapamilatan na ning misteryo ning danum at alak, mangaintulid ke sanang mirakayanan king kadiosan na, nung makananu yang mekirake, mapakumbaba king kekaming pangatau. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban uli ning kayapan mu. Tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas ampon pipagalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilan man. Apu, matula na ka sana, Ginu, niting ain a daraun mi keka, king mipnung kapakumbaban ampon kapanisian. Wasan mu, Ginu, ing dewakan ku, at linisan mu ku king kanakung kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a kekaming daraun, ding daralanan ming kasakitan pauli ning tapat ming kasuyuan keka, tumula ke sana king pamakisanmetung da king karelang Kristo, a kekang Anak a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Lelangan mi ing meto yatu kekang babayu at parangalan kapamilatan ning Anak mu. Karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pung sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan ampon kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba mi pung pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero na ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan na ning upaya na niting sakramento, pasiknangan me king katutuan ing kekang kapulungan. Saupan mu la ring kekang tapat a tawan, a lulupigan da't magdusa, ban pusanan ing karelang krus, kayabe nang Kristong kekang Anak at busal ning karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap at dake ne ning kasalpantayanan tamu at sentru ya ing banal a misa. Pero ikit tamu king bie na ning Ginung Jesus, na tutu yang makapagal ing patingapun. At sana pu e tamu papaburen na ing patingapun tamu kabud ya mu pu kainge. Sana atin tamung oras manahimik, uling king katahimikan, karin ya masikan ing siwala na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud ampon kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pagkunawan pu kene mo.